Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Tipempha olemekezeka athu Vice President ya Eastern Region Honorable Bright Msaka SC kuti atilankhule, ndipo akamaliza kutilankhula akuyenereka kuti kuzuseni kuti mupange mwambo opereka mphaso imene mwatibweresera kuno. Zikomo kwambiri. Ulemu ino a First Lady atu Professor Gertrude Mutharika nanenso ndikulandirani mwaulemu ndi manja awiri pamwambo wabwino ngati umenewo. Ulemu kwa inu Bambo Chimulirenji, a former Vice President. Ulemu kwa inu Bambo Regional Governor Bambo Chikwanje, ulemu wanu. Ulemu Mike Andeu, a Director a Mike kuno Eastern Region. Ulemuso inu Bambo Stephen Bamusi, amene muli Director wa Nyamata kuno Eastern Region, ulemu wanu. Ulemu inu Bambo Nkata, amene muli Deputy Secretary General kuno Eastern Region, ulemu wanu. Kumandisana Pochole ndipetekenso ulemu wa National Campaign Director Bambo Makande, ulemu wanu. Ulemu Mai Chimulirenji, ulemu wanu. Ulemu Justice Jane Ansa, ulemu wanu. Ulemu amea atu akuzomba Bambo Jana, amene muli pompano. Ulemu mashado onse akuno kubalaka, ulemu wanu. Bambo Makande anena zakuno kungwagwa. Komanso iwo amakandeo ndi MP ndi shadow kuno kubalaka. My First Lady ndipeleke ripoti. Kuno kubalaka kuli ma constituency 5. Pa September 16 tizakhalanso ndi ma MP 5 sindi kukayika, sindi kuchosera, mukatipelekere ripoti limeneli kwa Professor Arthur Peter Mutharika kuti balaka ndiyo phula kale. Amayi mukamva kuti apo ndi apo anthu akukulana kuma primary uku, faja kuti akuziwa kuti na ulowe pampando uyimire chipani cha DPP. Kuti usankhidwe pampando uli wonse, munthu uyeneka kukhala mwana wa dadi. Your Excellency, kuno ku Eastern Region kuli mipingo yosiyana, ndipo a professor amatilangiza kuti tizigwira ntchito bwino ndi mipingo yonseyi. Komanso ife achipani timadziwa kuti mpingo wa Chisilamu ndi mpingo waukulu kwambiri kuno ku Eastern Region.
ndipo ntchito yathu kuti itheke iyende bwino tiyenera kugwira bwino ntchito ndi mpingo wa Chisilamu. Assalamu alaikum. Ntchito imeneyi mayi mutitengesera ndi mutipepusira chifukwa inunso mwatithandizira. Kupereka chisomo chabwino chamene tiyenera kuchitira ife atsogoleri a chipani Western Region. Munalipo mpano posachedwa apa kupereka thandizo la chakudya. Takwanisa tikile miyezi ingapo tizapitenso. Koma inu ndi a profesa pempho lija lisanatizire mafika kalepo mpano. Chomwe ife ukusatirani kuno ku Eastern Region tiyenera kusatira chifukwa mupanga zabwino kutipepusira ntchito. Amayi ndinene ichi kuti kunonso kubalaka ntchito yathu yogwira ntchito ya ndale imakhala yopepuka chifukwa inu mmachokera kuno. Tikangotchula dzina lanu ngati mayi wathu aliyense amakhala nafe ndi chimwemwe. Ndipo tikulimbikiseni kuti muzibwerabwera kuno kubalaka ndi ma district ena onse akuno ku Eastern Region chifukwa mukafika pamalo ntchito yathu imapepuka. Mbene anenera anzanga muja kuno ku Eastern Region chipani cha DPP chakhazikika. Palibenso chipani china chimene tikuchiona kuti tingapikisane nacho. Kunoko kuti uyimire chipani china anthu akita kufunsa kuti masoka achichi mazungulira mutu mwatani. Chifukwa kuno ku Eastern Region pena paliponse dzina ndi adadi. Koma anthu awa ndiwo kupsa mtima chifukwa akuona kuti pa September 16 ndi patali kwambiri. Chifukwa tinene chilungamo kuti tifunse ku Eastern Region kuno kuti boma ila bangako chani. Siringa bile kujikangawa kawili. Wanu mwabwera kuti muzapereke za chifundo pamalo pano mmene anenera a regional governor tili ndi msonkhano wa chipani mawa ku Mangochi komwe tikanthu zambiri mutikhululukire atsogoleri a mipingo a Chisilamu ndi dakanga chapechola koma zikukoma kugwira nanu ntchito. Ndiyeno ndi mawu amenewa mwaulemu ndikupemphera amayi kuti mubere muzagwire ntchito imene mwatibweresera mukatero tikakugomerani mutiyankhulenso zikomo kwambiri.
alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ziko mkwambiri ulemu upite kwa Vice President atu Honorable Bright Saga AC mlandio ulemwanu. Ulemu upite kwa Regional Governor atu Pambo Chikwanje mlandio ulemwanu. A Campaign Director mlandio ulemwanu. A Director of Women mlandio ulemwanu. Bambo Mangazuwa a District Governor mlandio ulemwanu. A Shehe atu a chairperson ndima shehe wonse mlandio ulemwanu. Honorable Chimulirenji mlandio ulemwanu. Mai Chimulirenji mlandio ulemwanu. Justice Ansa mlandio ulemwanu. A MP atu a John Jackson Bamus Machado atu onse tilandole mwatu. Makansala onse tilandole mwatu. Amfumu atu amene mwati yankula amfumu akandengwe mulandole bwanu. Ndi mafumu onse amene muli pano mulandole mwanu. Komanso tonse achipani tilandole mwatu. Kusaiwale ame atu ajana mlandiole mwanu. Chambilira ine ndifuna ndayamike a Professor Arthur Bida Mutharika President atu chifukwa choyankha pempho limene ansikitwa pabalaka anapempha. Pa 31 March titafika pano ashehe anapempha zinthu zingapo, koma chimodzi chine chimene anapempha ndi mamati amchalichi amusikiti. Ndiye mwina ndingokumbutsapo pang'ono tsiku limenelo mmene amapempha anatchulanso kuti mbuyomu tinagulanso mamatiwo. Ndiye lisanafike pa 31 March ndinalandira ma message ineyo amandilembera ma message kuchokera pa sikiti wa Pabalaka. Mamati aja munagula aja ata mamati munagula ata mpaka analemba kalata. Kalata ayo nkumatilembera ine. Ine nkumatisha kuti zitheka bwanji ukuti nthawi yoyamba yambuyomo imene zinatheka kuti zichitike nkuti chimanga chili pa 6,000. Ndalama ili chani? Ndalama 5 liters mafuta ophikira ali 4,500. Moti nthawi imeneyo atandifunsa ansikiti kuti mayi mutithandizire mamati. Ine ntasonyeza president kuti kubalaka kunsikiti akufuna kuti apatse mamati. Anati kang'aneni mtengo. Nthawi imeneyotu kukang'ana mtengo anati simungotenga mungotapa za ndiwa apa. Mungotenga za ndiwa apa. Zinatheka kungotenga za ndiwo kwagula cha mamati. Nde ulendo uno ndikuona makalata ma message abwera so kwa ine. Ine ndikuti sha apa ya ndiwo itheka ndi mmene zakwereramu odi ndali ndinkhala kuti apapa ya ndiwo sitheka. Koma pa 31 March
titafika pano ashehe akumakamba zina nkumapemphaso zina anachulanso za mamati ine muntima ndatisha nkumachula kuto munatiguliraso mamati zinatero ine nangoona mene apresident anandiyang'anira nangodziwa kuti ashehe ayiphula yapo nazoti ashehe ayiphula yapo chifukwa ashehe amalembera ine nakata koma panafunsa kwa mwini ndi nazoti ashehe ayitani kodi mene titachoka pano kubwerera sipanatenge nthawi within 2 weeks a president anasonkhanisa mamati aja a president tipanga mwambawo amanena kuti amakonda anthu akubalaka within 2 weeks anayisetsa kodi mamati tingapeze kuti tafusani Maika Ndewu tafusani Bambo Makande kodi tingatani ina ndati kodi chikondi si chimene chichi chikondi si chimene chikoti oti mamatiwa bwezi titabwera nawo kalikali koma chifukwa cha zinthu zovuta zimene zatigwera pakatipa nkonda tafika tsiku la lero koma chikondi cha president chinatengera within 2 weeks mtima uli dididu tigule chani mama moti lero ndili wokondwa kwambiri kuti a president andituma ine kuti ndidzatule mamati monga munapemphera pa 31 March iwo akunena kuti akukhulupirira kuti mwina mamatiwo akhoza kukwanira mu msikitimo koma mwina zikhoza kutheka malingana ndi ma measurements kuti mamatiwo sakwanira musalephere uthenga kutani fotokozani mufotokoze kuti mamati sanakwanire kuti a president aonjezere mpaka na msikitiwo ukhale bwinobwino monga afotokozera acheya anena kuti iwo amakhulupirira kuti kupemphera malo abwino ndi kwabwino kusiyana ndi makagona pabedi pabwino kunyumba kwako so ukamapemphera pamalo pabwino ndi pamene umalumikizana ndi Mulungu nde a president afunitsitsa kuti msikiti wa Baraka anthu akamapemphera azipemphera ali pabwino akulumikizana ndi Mulungu wawo moti ine ndilokonda kwambiri kuti a president atigwira dzanja ifa msikiti wa Baraka kodi mtsogoleri wotere si wotere basi mtsogoleri wabwino samene ikodi kodi ife ku Baraka adzapezekanso wina wotikonda chotere abale yanga ku Baraka adzapezekanso wina wotikonda chotere ifeyo Vice President atu ndi onse akuluakulu achipani amene mwasiya ntchito zanu kuti mudzakhale nafe pa msonkhano ngati umenewu koma monga ndafotokozera ndithu a president afunitsitsa kuti mamatiwo akwanire bwino komanso acheya afotokoza kuti ayi sitinangofunsa mati okhawo nkhani inaija a president ilinso mumtima mwawo ya msikiti umene munafotokoza kuti mungakondwere utakhala wabwino utakhala waukulu utakhala wanyuwani tingatero chuchuchu wake nde okha acheya afotokoza kuti pemphero limene lolo silapano yayi koma lakuti lili mumtima mwa president moti kutsogoloko zizachitika ndithu ndima amenewa ndifuna ndikufunireni asilamu onse pano pa msikiti wa Baraka kuti mukhale ndi moyo wabwino ndi moyo wautali zikomo kwambiri ngena kuno ndizacheze nanu ndikupasani mamati anu so ndi mambo abwino
Mungu mkono mkutunzima akondera kwambiri mina profesa makusawira atatu kuti profesa Gere Mutharika mambo mene ukutanthawiza chanu kwa iwo kandi omwepo madamu amene tikupita the request was made to you that when you came and the Professor Arthur Gere Mutharika to distribute the food items here, they made a request that they are lacking the mass about other many challenges they are facing. Just 3 weeks have come with this situation where what is the love you have as a family with these Muslims? They are our brothers. That's the response. Muslims are our brothers. We are Christians, but Muslims are our brothers. So that's it. And now what they also made another request to do, maybe to have a new mosque. Yeah. What is the promise? It will be in the future because it's a huge, it will cost a lot of money. So at the moment, we cannot say we can do it right now. But in the future, it will be done. Mchichewa tiforosi pangudusa masubata atatoka munabera malo ano kusipereka chakugenda Profesa Mutharika nalimpa kupeka unamo zoyalira za muzikiti mabwera bitanzo lumene ndinu achikondi ndi asilamu ndabale atu asilamu ife ndife akhristu iwo ndi asilamu koma tonse Mulungu wathu ndi mmodzi. Apilikanso pempo anapemphamu komanso kupempha makamaka wabwino kutengera kuti balaka nditauli mbiri malonjezo ndotani President ananena kuti achita koma mwina sizingachitike posa chedu chifukwa zofuna ndalama zambiri kutsogolo ko Mulungu atithandize zitheka. Zikomo kwambiri. Thank you. Timamva Profesa Gere Mutharika amawafunsa kuti kodi inu chifukwa chani munali pano dzana ali lero muli panonso ndi ayankha yankho ajidule kwa akuti anzathu achisilamu ndi abale athu. What an answer. Zimene ayankha kwakuti abale athu awa chifukwa chake mukutiona tabweranso pano. Anawafunsanso mwina mumufuna kuti kwalipe balaka kuti ayi mapempho awo anamveka ndipo akukhala nawo nthawi ndi nthawi chifukwa kuyankhula kwa Profesa Gere Mutharika anena kuti awa ndi abale athu akuti Mulungu ndi mmodzi kandi ndi Wasilamu kandi ndi ife achikhristu koma akuti Mulungu ndi mmodzi ndi yankho limene apereka Profesa Gere Mutharika kuno kubalaka mosque. Ichi mwina chikhale uthenga waukulu umene upite ndi anthu pamene akubalika pano kuti Mulungu wathu ndi mmodzi ndife amodzi munga anena kuchokera kubanja la Profesa Arthur Peter Mutharika kuzera mwa Madamu Gere Mutharika amene ali pano kuzapereka mamati amene adapemphedwa atabwera pano kuzagawa zakudya. Ndimufuna kuzerapo kuti thana magawa zakudya pano sanagawe zakudya kwa anthu okhala awepita muzikiti uno. Kunali mizikiti yochuluka kunoko amene anasankha anthu osiyana-siyana anthu amagawo ochepekedwa amene anasankha madera muja anzathu akuluakulu oyendesa mizikiti yakuno anabweresa anthu aja pano ngati pa center. Sana sikhali kuti anali apano ayi koma anali kuchokera masenta osiyana-siyana ndi amene anabwera pano kuti awa anthu ochepekedwa muziko lino mutende kukamba za njala kuti anthu akufa ndi njala anthu akudya chiteze koma anthu tiwagawire kanga chepe kamene ife tili nako. Banja la Mutharika ndi banja logawa kwambiri chifukwa chake mukuona nthawi ndi nthawi akumakhala akukumana ndi magulu osiyana-siyana. Kunali ndinamaona nthawi ina kunali chidansi chovuta kwambiri ku Page House kumene azimayi a 70th Day asisepi anasonkhana kuzasangana uli mmodzi mayi Profesa Gere Mutharika kuja ku Page House. Atapita amenewo ndi manena anso mubwereza kuti kuna abwera azibusa almost 73 kuchokera ku Blantyre Synod amene anabwera kuzacheza nawo kubanja limene lija ku Page House. Ndipo atacheza nawo kumene kuja ndikuwapempherera kuwafunira Profesa Arthur Peter Mutharika moyo wamphamvu ndi wathanzi. Taona masiku apita omwewa kunabweranso azibusa kuchokera ku Nkoma Synod azibusa 55 anabwera kumeneko kumene anazakhala nawo limodzi kuzawapempherera. Inabwera basi yonse ndali kumeneko mwinanso anzathu ino amene mumakonda kuonera mumaonera munatitsatira bwinobwino mwachindunji. Kunali munthu anali kuwadalisa kuwapempherera kuwafunira zabwino zonse mpaka munyengo imene tikupita kuchisankho kuti mukhale ndi moyo wamphamvu ndi wathanzi president amene mukukhala president iso wa Malawi komanso first lady of Malawi 16 September 2025. So uwu ndi umboni usaiza kuti banja ili ndi banja lokonda Mulungu. Chifukwa chake tikuona nthawi ndi nthawi kumakhala atsogoleri a mipingo yosiyana-siyana kucheza nawo kuwapempherera nthawi ndi nthawi. Uwu ndi umboni kuti banja ili ndi wopa Mulungu kwambiri
amakhulupirira komanso anafuza pa president kuti Madam Gertrude Mutharika akuti mayi wamfana akuti amapindira kukochi amakaimba kumeko ndazi mayi tikalowa kumwamba kusenza kuti ndi anthu okonda kupemphera Mkhristu wa CCP mukumbukira bwino ngati matisatira ngakhale ukwati wawo adachita kuja ku Blantyre ku CCAP so sindikuyabwa kuti mpaka pano tikumaona kuti izi zikukhala chonchi mipingo nthawi ndi nthawi tikubwera nkumasatira mbuyomu muli chigulu cha wanthu tikutitsatira kuwaperekeza kuonesesa kuti achoka pamalo anu bwinobwino. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.